"Rasulullah, bân kaulâ Rasulullah, dâ' remma dâ' budi maso' sowarghâ Rasulullah?" "Ta' kèra, Bu'. Ta' kèra maso' sowarghâ orèng nga' sampèyan." Nangès. Èntarè, èntarè. Sè èkamaksod ta' maso' sowarghâ, orèng jiyâ mon maso' dâ' ka sowarghâ, ta' kèra towa nga' empèyan, Bu'. Mon bâdâ orèng mukmin akhlakka ta' dâpor, ka'dinto anonjhu'aghi ta' samporna imanna. KTP Islam, tor kadhâng Islam mukmin èsebbhut kabbhi. Marè ka'dinto akhlakka jhubâ', èta ta' nonjhu'aghi. Termasuk mon parappa'na ngajhi ghet-joghet. Kan lo' patot, lo' patot. "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Wa khiyarukum," ghi intina kan bisa jhâ' èngen-angenan nèka kan èpangghi. Oh, engko' dâ' remma yèn berarti parkara ta' patot aslina. "Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim." Bân dhinèng palèng bhâghussa dhibi'na kabbhi, khiyarukum panèka palèng bhâghussa dhibi'na kabbhi, linisaihim, èkaandi' bânnya'-bânnya' nè'-binè'na dhibi'na kabbhi, yakni kaluwargana. Orèng Islam nèka èkoca' palèng bhâghus manabi pèlak dâ' ka rèng binè'. Karna rèng binè' nèka, ya, mangkana dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Istausul bin nisa'i khairan," karna rèng binè' ka'dinto bâdâ neng è bâbâna naongna rèng lakè' nèka posisina rendah. Rendah nèka kodhu ato'at, ya, di dalam kabhâghusân. Kodhu atatakrama, kodhu dâ' nèka bân laèn samacemma. Mon bâdâ rèng lakè' pèlak, ta' kasar bân laèn samacemma, nonjhu'aghi rèng lakè' ka'dinto andi' akhlak sè bhâghus. Andi' akhlak sè saè. Èkoca'aghi, "Ma akrama an-nisa'a illa karimun." Ta' amolja'aghi ka rèng binè' kecuali nèka rèng sè molja. "Wa la ahanahunna illa la'imun." Sè ngènthèngngaghi, ngèna'aghi dâ' rèng binè' nèka orèng ta' dâpor, orèng lopot. Wa an Ummil Mu'minin Aisyah radhiyallahu anha qalat, "Sami'tu," mèreng pasèra kaulâ Rasulullah, dâ' ka junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, halè adhâbu Rasulullah, "Innal mu'min," saongghuna pasèra orèng mukmin, "la yudriku," panèka yaktèna ajâpo' ngaollè pasèra mukmin, "bi husni khuluqihi," kalabân bhâghussa akhlakka, bâbâtekka èngghi mukmin, "darajatas shaimi," dâ' dârâjhâddhâ orèng sè apasa, "al-qaimi," sè asolat malem. Sè aibâdâ malem. Rawahu Abu Daud. Orèng apasa nèka ghânjhârân la cè' rajâna. Sampè' dhâbuna Imam Ghazali, pondhut dâri hadis Rasulullah, pondhut dâri dhâbuna Allah neng hadis qudsi, "Man urusan ghânjhârân rèya bi' Allah èpassra'aghi ka malaèkat. Mon urusan pasa, was-shaumu li, urusan pasa jhâ' engko', engko' sè malessa." La cè' rajâna ghânjhârânna pasa. Tapè lamon bâdâ orèng bhâghus akhlak, ka'dinto bisa andi' ghânjhârân padâ bân orèng sè mon sèyang apasa, mon malem asolat malem. Puh. Yudriku, la yudriku, ajâpo', setara, sejajar. Orèng bân solat malem, bân laèn samacem. Bân apasa. Napa husnul khuluq? Parkara rendha. Ketika tatemmo bân orèng, asenyum. Nèka èkoca' husnul khuluq. Ketika andi' èghel-peggheli bân laèn samacemma, sabbhâr. Nèka husnul khuluq. Jhâ' sakènga males, ca'na ghi' bhuru bisa kenceng ari'-berri', kenceng anolongè, bân laèn samacem. Nèka husnul khuluq. Parkara hal sè jhellingnga ta' biyasa, tadâ' ponapa, kan. Tapè kèng èpraktekkaghina ka'dinto dhâddhi husnul khuluq. Pèlak dâ' ka alè'èng sampèyan, bellas dâ' ka satowa'an, ngormat, termasuk husnul khuluq, dâ' ka sè ngodâ'ân bellas. Nèka kan sè èajhârraghi. Èdhâbuwaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya orèng sè towa'an èpakon bellas dâ' ka sè ngodâ'ân, sè ngodâ'ân èpakon molja'aghi dâ' ka sè towa'an, molja'aghi dâ' ka sè towa'an. Wa an Abi Umamah Al-Bahili. Aslina kan sè nga' ghi' bhuru ka'dinto ghâmpang. Ghâmpang, tapè karna husnul khuluq ka'dinto kalowar dâri atè, kodhu èlatè kan dhibi'. Tatemmo bân orèng senyum, nyapa, kadhi napa kabhâr, anu bân laèn samacemma. Nolongè mon andi' kabhutowan. An Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana za'imun bi baitin fi rabadil jannah liman tarakal mira' wa in kana muhiqqan." Ana dhinèng kaulâ, za'imun panèka sè ajamin, ay dhaminun dalam hadis lain. Anèka ad-dhamin. Bi baitin kalabân roma fi rabadil jannah, è dâlem rabad. Rabad ka'dinto è maksod haulal buyut, è sekitarra ma-roma sowarghâ ka'dinto neng daerah palèng sè dhâsaran ka'dinto èkoca' rabad. Neng dhâsarra sowarghâ ka'dinto engko' ajamin bâdâ sèttong roma èkaandi' sèttong orèng. Ajamin aberri'a sèttong roma dâ' ka orèng neng è sowarghâ, liman èkaandi' orèng, taraka sè anèngghâl man, al-mira'a dâ' ka adebat. Adebat nèka jhung mennangan oca'. Jhâ' kèng sala, dalilla dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, pegghel. Dâlem adebat, terro abâ' bânnè pegghel. Terro abâ' sè mennang tok. Al-mira'. Al-mira' nèka masdar dâri mara yumari mira'an, jadala yujadilu mujadalatan wa jidalan. Yakni patang, patang adebat, patang terro mennanga. Dan kaulâ malolo ngoca', dâ' kana'-kana' sè biyasa noro' Bahsul Masail, otabâ sè biyasa anuan Bahsul Masail, jhâ' sampè' atè dâpa' dâ' ka tingkat mira'. Bânnya', kan? Bânnya' terjadi. Orèng ka'issa pas jhelling. Jhâ' kaulâ toman, dulu itu pernah. Sampè' mon mangkata sè penting la mennang, ngoca' ollè samacemma bhender ta' bhender, punten. Kita mulai belajar dari dasar. Nèka bahaya. Mulai belajar dari dasar bahwasanya niat ka'dinto kaangghuy nyarè kabhendherran. Dalam nampillaghi hujjah, madâpa' dalil, ibarat sè èghâbây anu bân lain semacam. Orèng tarokal mira', ta' endâ' adebat. Padâ bân ghuru dân kaulâ ngoca', "Bâ'ân sèttong sa'at lamon adebat bân orèng sè ngoca'aghi, ahojja kalabân orèng sè ngoca'aghi bahwa aba bân ummina Ghustè Kanjeng Nabi jârèya bâdâ neng naraka." Kalabân dalil hadis muttarib sè èriwayataghi sareng Imam Al-Muslim bân lain samacemma. Bâ'ân yakin jhâ' orèng jiyâ sanaos bi' bâ'ân dalilla bâ'ân sè èjellassaghi bi' beliau sareng Syekh Ali ka'dinto. Orèng jiyâ ta' kèra atoro' dâ' ka bâ'ân. Lo' kèra obâ pèkkèrra, palèng ghi' anu bân lain samacem. Ella jhâ' adebat. Arapa? Tako' bâ'ân bâkto adebat jiyâ nyakè'è dâ' ka Rasulullah. Orèng mon akantha kaluwargana orèng pas èbâ'-juwâ'aghi can sèttongan jhâ' bâ'na adebat. Tapè orèng akadhi ka'dinto ta' nèng toro'. Maksodda dalilla kaulâ bân sampèyan ka'dinto pakalowar, kabâlâ tentang dalilla-dalilla apa-napa kita mè' ngoca'aghi bahwasanya ummi bân abina Ghustè Kanjeng Nabi nèka fil jannah, èkoca' zaman fatrah, ghi' tadâ' da'wana Ghustè Kanjeng Nabi. Bukankah orèng Islam nèka ayakinnaghi bahwasanya zaman fatrah ka'dinto nèka salamet, najuna, kalabân dhasar dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Engko' ta' kèra ngadhâb dâ' sèttong kaom mon tadâ' utusan sè madâpa', sedangkan neng è kaom jârèya ta' peddhâng sè kamma sè bhendher dâri utusan-utusan sè sabellumma zaman fatrah, bân dalil-dalil sè laèn sè anonjhu'aghi akadhi ka'dinto, bân bahwa anonjhu'aghi hadis ka'dinto hadis muttarib sè èdhâbuwaghi bahwa abi wa abuka finnar, bân laèn samacemma. Akadhi penjelasan sè bâdâ. La ta' dik endâ', pagghun orèng. Jhâ' ghâdhebbat, tako' nyakè'. Sakalè jhughân al-mira' ka'dinto. Èngghi walaupun tadâ' sè èkamaksod kaangghuy èkoca' nyakè'è, orèng sè anèngghâl dâ' ka perdebatan ka'dinto palèng puntel anahan dâ' ka abâ' kaangghuy ta' terro tèngghina bân orèng laèn. Wa in kana muhiqqan, bân sajân bâdâ pasèra èngghi man muhiqqan panèka sè bhendher. Jhâ' debat engko' mennang pagghun, tapè èdina'aghi. Èdina'aghi. Kecuali orèng nèka bânnè adebat. Kèng terro taowa. Engko' sè bhendher dâ' iyâ kalabân alasan. Bâdâ orèng kan musyawarah bahsul masail kan bâdâ orèng nèka salah paham. Dhâddhi, èkamusyawarah ka'dinto kaangghuy pemahamanna teppa', palè tabukka'. Malè tabukka'. Bânnè pas sampèyan pas cengkal terro mennanga terro, nèka bahaya. Nèka pon la maso' dâ' ka panyakèt atè. Orèng tarakal mira' wa in kana muhiqqan, dhâbuna Rasulullah, "Ana za'imun bi baitin fi rabadil jannah." Wa bi baitin, bân kalabân sèttong roma, fi wasatil jannati, neng è nga'-tengnga'anna sowarghâ, liman, è kadhi orèng, taraka sè anèngghâl man al-kadziba dâ' kalècè'. Wa in kana, bân sanajjhân bâdâ pasèra man, mazihan, panèka sè aghâjâ'. Ghustè Kanjeng Nabi aghâjâ'. È dâlem kitab Syama'ilun Nabawiyah, kaulâ bân sampèyan bâdâ èkoca' babun fi mizahin Nabi. Bab ajellassaghi tentang aghâjâ'na Ghustè Kanjeng Nabi. È sèttong sa'at bâdâ orèng towa binè', "Rasulullah, dân kaulâ Rasulullah, dâ' remma dâ' budi maso'a sowarghâ Rasulullah." "Ta' kèra, Bu'. Ta' kèra maso' sowarghâ orèng nga' sampèyan." Nangès. Entarè, entarè. Sè èkamaksod ta' maso' sowarghâ, orèng jiyâ mon maso' dâ' ka sowarghâ, ta' kèra towa nga' empèyan, Bu'. Ngodâ kabbhi. Abâli ka ngodâ. Dhâddhi mon towa nènè' ta' kèra maso' sowarghâ. Pan orèng maso' sowarghâ nèka raddhin polè, omor saghâmi' otabâ sakèyan ghi' palèng ghântengnga orèng. È sèttong sa'at bâdâ orèng, "Rasulullah, panaè'aghi dân kaulâ ka budhu'na onta." "Enjâ', ta' èpanaè'aghi ka budhu'na onta. Ta' èpanaè'aghi dân kaulâ ka onta." "Enjâ', kakè èpanaè'aghi ka budhu'na onta." "Èpanaè' budhu'na onta dâ' remma, cong kaulâ rajâ Rasulullah, ma' budhu'na onta dâ' remma dân kaulâ sè nompa'a." Tako' ontana. Dhâbuna Rasulullah, "Iyâ, kan sakabbhiyânna onta jhughân ta' budhu'na onta." Bâdâ onta. Makè la jâ-rajâ, pagghun budhu'na onta sè lambâ', jâ, sè towa, pagghun budhu'na onta. Sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ rèng binè' ngatorraghi salam bân hadiah dâ' ka Rasulullah dâri lakèna. Nèka Rasulullah pa' madâpa'a dâri lakè bâdân kaulâ. Lakèna kakè sè potè matana rowa. Potè napa? Tako' kalèro ghi. Napa? È dâlem matana, oh, è matana bâdâ tè-potèna rowa. Bhunten, Rasulullah, bâdâ tè-potèna. Bâjângaghi kan sangkulang cellèngnga nèka bâdâ tè-potè. Èngghi, fi ainihi bayadun, ya. Bhunten, Rasulullah. Enjâ' bâdâ. Bhunten, Rasulullah. Bukankah sakabbhiyânna ana' poto Adam jâ bâdâ tè-potèna neng è matana, dâ. Akadhi è dâlem kitab karana Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki dâlem kitab Al-Insanul Kamil. Ya, Ghustè Kanjeng Nabi mizah. Yumazihun nas, tapè ta' pernah lècèk è dâlem akandhâna, è dâlem aghâjâ'na Ghustè Kanjeng Nabi. Mon bâdâ orèng ta' toman anèngghâl lècèk, walaupun kèng aghâjâ'â, maka dhâbuna Rasulullah, ta' toman lècèk, ana za'imun, ay dhamin, sè ajamin èberri'na roma neng è sowarghâ, neng è nga'-tengnga'anna sowarghâ. Wa bi baitin, bân kalabân sèttong roma, fi a'lal jannati, è dâlem bun attassa sowarghâ, liman, è kandi orèng, hasuna khuluquhu, sè bhâghus khuluquhu, ponapa? Akhlakka èngghi man, bâbâtekka èngghi man. Hadisun sahihun, panèka hadis sè sahih, rawahu Abu Daud bi isnadin sahihin. Nèka jelas. Az-za'im ay ad-dhamin, sè ajamin, sè anangghung. Rasulullah anangghung orèng nèka mon bhâghus akhlak, palèng tèngghi neng è sowarghâ paghi' bâdâ roma khusus. Neng è sowarghâ palèng tèngghi andi' roma khusus. Karena orèng palèng semma' dâ' ka Rasulullah di antarana ahsanuhum akhlaqa, palèng bhâghus akhlakka. Yang ghellâ' husnul khuluq ka'dinto, oca' nèka nyaman, temmo bân orèng masenneng malolo, terro lebur malolo dâ' ka orèng laèn, bân laèn samacem. Nèka dhâsar-dhâsar è dâlem atè kaangghuy maso' dâ' ka kaulâ panjhennengngan.